Saya sebagai bupati akan menunjukkan konsistensi saya. Mau di demo 1.000 orang kek, atau 10.000 orang datang demo, saya akan hadapi. Saya akan tetap pada keputusan menaikkan pajak PBB 1000%. Bukan begitu? Yang udah. Ini belum. Oke. Jadi apapun akan saya hadapi. Berarti Bapak nggak takut Pak akan didemo oleh masyarakat? Saya tidak pernah takut, saya tidak pernah akan lari. Paham ya? Saya tidak akan mundur. Bapak jangan mundur, Pak. Karena Pak tembok Pak.